Bon, on part avec deux petits cadeaux, hein. On a ça et la petite casquette, ça c'est bien parce que pour les vidéos, vous me connaissez, je filme toujours avec la casquette, donc c'est plutôt bien. Gars, la casquette, elle est là, elle est posée. Et en vrai, de vrai, c'est prêt, il y a l'étiquette cool. On s'en fiche de l'étiquette. Nice. Unboxing en vif comme ça, les petits câbles de chez Adobe. Voilà à quoi ça ressemble. Ah, le packaging. Le packaging, il est incroyable les mecs. Il est incroyable. Oh là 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 là. Ah non, là on a tout les gars. On a tous les adaptateurs du monde possible et inimaginable. Alors franchement, rien à dire, on est bien.